I hui te rōpū rangahau Ngā Pae o te Māramatanga i tēnei wiki ki te whakarewa ake i te tuatahi o wā rātou pukapuka e pā ana ki te iwi Māori me ngā take pāpori. I tono mātou o Te Karere i a Joe Te Rito o Ngā Pae o te Māramatanga kia whakawhānuihia ake e ia ngā kōrero mō tēnei kaupapa nui ā rātou. Nā, i kōrero māua inākuanei ko tāku pātai tuatahi ki a ia, mēnā rānei he mea nui te whakatū rōpū pēnei i tō rātou nei hei whakapātaritari i ngā kaupapa kāwanatanga e hāngai pū ana ki ngā iwi taketake. Tēnei wā hoki, ko te nuinga o ngā ture kei te tuhia, kei te whakatūria i roto i ngā whare kāwanatanga, ā, nā tauiwi kē ēnei i tuhituhi, i waihanga, nā reira kua tae tonu ki te wā kia riro mā, mā tātou anō, mā te iwi taketake o ō tātou whakaaro e tuku atu ki te kāwanatanga kia rata, kia aro mai rātou ki ō tātou nei whakaaro. Joe, kei te poro te Manatū Whakahiato i te pūtea ki ngā ratonga hauora Māori e rima, he aha te pānga o tēnā porohanga ki ngā hapori whānui? I te mea ka taea anō e mātou te tuku pūtea mō tēnā kaupapa, mō tēnā kaupapa. Ko te mea hoki, kua roa tātou e kōrero mai ana mai te ngutu, nē? Ā, kei te, kei te makere noa te kōrero mai te ngutu. Hoi anō, kāre noa, ā, kāre kē noa a tauiwi te tino aro mai ki a tātou. Engari mā te mahi rangahau rawa, mā te tuhituhi pūrongo, hei reira rawa rātou aro mai ai ki a tātou. Ki ō whakaaro, kei te tika rānei tā te kāwanatanga whakawhiti kōrero ki te iwi Māori kia puta ai ngā hua pai mō te mātauranga, te hauora, te whanaungatanga ā-iwi rānei? Ā, ka puta atu rātou ki ngā hapori, engari ko ngā patapatai, he mea, ehara i te mea hōhonu nei pea, ā, tērā pea ko haere atu rātou me ō rātou whakaaro ko mārō kē i roto i ō rātou māhunga, nā, ko, ko, ko te taetanga ki te Māori, tērā pea kāre tonu ō rātou taringa i te tuhera atu ki, ki ngā whakaaro me ngā kōrero a te Māori. Kāti, he kōrero atu anō wāu? Kāre te kōrero a te Māori e whai mana ana i roto i te reo, i te ao Pākehā, mēnā kai te puta noa i te waha. Joe Te Rito tērā e te iwi o Ngā Pae o te Māramatanga.